Тимур Иванов лицей үөрэнээччитэ сайынын эһэтигэр атаарда. Кини биэс сааттан нууччалыы тылынан араас кэпсээннэри, остуоруйалары суруйар. Олус элбэх ситиһиилээх. Онтон сүрүнэ быйыл «Вдохновленные детством» бүтүн Россиятааҕы күрэскэ бастыҥ иһигэр киирдэ. Кырабыттан отой сценарийдары уһуруйабын, мультиктары таһаарабын, ону-маны гынабын. Отой кырабыттан инник иһигэр уоттаахпын, ону оҥорор курдук сценарийдары уһуруйар игин. Уонна бүтэһик кэмҥэ отой философияҕын киирдим. Ону оннук сценарий уһурдум. Онон оҥорон. Уонна инник хотуом дии санаабытаҕын бэйэм дууһабыттан хуруйбутум. Ис дууһабыттан ону хуруйаммын хоттум. Тимур сынньалаҥын да кэмигэр ноутбуга холбонон турар. Ол онно виртуальнай оонньуу буолбатах. Онно кинигэ айыллар. Благородного человеческого рода терял надежду на победу, даже на малейшую. Книга истории цивилизованного человечества подходила к концу. Туора хааман истэхпинэ отой бартын интерпретируй дьон холуур. Хаамабын онно представлять данаһын отой кэлэ-кэлэ тураллар. Идеялар игин араас токкуйдар игин. Түүн хассыр эбэтэр эрдэ хассырда хуруйар иэйиим киирэр. Кини айар үлэлэрэ хаһыакка, электроннай сурунаалларга элбэхтэ бэчээттэнэн тахсыбыттара. Чугас дьоно үгүс айымньыта фэнтези истииллээх дииллэр. Кыра оҕо сылдьан уруогун үөрэтэр диибин. Онтум буоллаҕына Суруйбут суруйбут тэтэрээтин ылан көрбүтүм да туора фантастика мин өйбөр киирбэччэ суруйбут. Ону сөҕөбүнэ. Тимур айарын, суруйарын олус сэргээн доҕоро Айаан Горохов маннык үллэстэр. Тимур суруйарын мин хойут оҕус билбитим. Уонна суруйар диэбиттэрэр олуһун диэн соһуйбутум. Тоҕо диэтэххэ кини эмискэ маннык суруйан аҕалаабыт санаабытым олохто уруккуттан эбит. Хаҥарар тыллара барыта ис били нууччалыы эттэххэ мудрай уонна олоҕу көрбүккэ курдук кэпсиир, кэпсээннээх уонна эппиккэ дылы нууччалыы эттэххэ мотивирующая речьтаах киһи. Тимур билигин онус кылааһы бүтэрэн үөрэххэ туттарса сылдьар. Дьэ бу курдук саха оҕото бүтүн улахан дойду таһымнаах күрэскэ сэттэ тыһыынча киһи кыттыбытыттан 27 киһи ахсааныгар киирэн сотору кэминэн Москваҕа барыаҕа. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгэ.